Komisaun Rekrutamentu Kandidatu Akademia Konjunta Militár, ne'ebé ba anu letivu 2025-2026, ohin halo prova médika ba kandidatu hamutuk 139 iha Hospital Nasionál Guido Valadares, hafoin pasa iha prova kulturál ne'ebé hala'o iha Hera iha semana kotuk. Tanba ne'e tuirmai maluk sira, ita sei halo entrevista ho Prezidente Komisaun Rekrutamentu kona-ba prosesu prova médika ne'ebé hala'o iha Hospital Nasionál Guido Valadares Dili. Ohin ne'e, rezultadu husi tes ne'ebé ke foin daudaun kandidatu ba Akademia Militár Konjunta sira tuir, tantu admitidu 139 kandidatus, mane 107, feto 32. Sira be liu iha faze be teste kulturál ne'e mak ohin dadeer kedas, sira fahe ba grupu tolu. Ne'ebé ohin dadeer, primeiru grupu ne'e mai halo teste ne'e, hodi avalia fila fali sira-nia kondisoens, para depois ita bele hatene sé mak bele liu, sé mak labele liu. Iha parte ida-ne'e. Ne'e mak. Iha teste médiku ne'e, ne'e kobre saida? Por ezemplu, matan, tilun. Iha ne'e. Tantu kada kandidatu ne'e sei submete ba teste lubuk ida. Tantu primeiru teste maka teste biométriku, teste altura. Aas, hodi cek hikas fila fali se realmente saida mak sira deklara iha fixa ho mós dokumentus ne'ebé ke sira sai portadór ba ne'e, realmente kondiz ho sira-nia altura ka lae. Altura ka lae. I depois, sei mai fali iha teste laboratóriu. Laboratóriu. Depois ba halo teste laboratóriu, sei halo fali raio-X. Ba hodi haree sira-nia kondisaun hirus-matan, ba matan, ba tilun, ba kulit, ba ekografia, ba nehan, ba medisina interna, depois ba kardio, tenke hatene mós se kandidatu ne'e nia fuan ne'e di'ak ka lae, ho jinekolojia. Depois de sira halo teste sira-ne'e hotu mak sei junta médika sei define loloos sira-nia kondisaun fízika. Certo. Mas balu komesa hela ona iha dalan tanba infelizmente sira-nia altura la atinje tantu kritériu ne'ebé ke ita fó ba. Depois de ida-ne'e sei kontinua, depois de teste saúde hotu karik sei kontinua iha faze tuirmai maka faze ida oinsá? Ba sé maka orsida liu kompletu iha faze teste provas médikas ne'e, sei ba fila fali, tantu ne'e tama fali ona iha faze provas fízikas. Ne'ebé ke provas fízikas ne'e fahe ba rua, ne'e? Ida ba PAF, prova de aptidaun fízika, no mós prova de aptidaun militár. Ida-ne'e maka ikus mai, se sira husi ne'e, sé maka liu, sira tenke ba submete fali prova sira-ne'e. Depois de ne'e hotu sei iha fila fali teste psikolójika. Ida-ne'e mak sei hotu-hotu hakarak ka lakohi sei submete. Entaun falta etapa rua de'it ona? Falta etapa rua. Falta etapa rua de'it ona. Ne'ebé, tantu espera katak barak sei konsege ultrapasa ne'e, tanba fíziku mós puxadu uitoan. Bele konklui iha fulan ida-ne'e ou fulan oin? Semana ne'e hotu. Etapa rua konklui semana ida-ne'e. Ne'e, se labele, depende mós ne'e, tanba ohin, komu segunda-feira, moras mós barak, impede uitoan tantu normalidade das provas médikas ba ita-nia kandidatu sira. I se ohin hotu, ohin primeiru grupu ne'e hotu, bele mós, tantu aban, bainhira hanesan ne'e ba oin. Ita projeta ba loron tolu, ne'e? To'o dia 3. To'o 3. Depois de ne'e, hotu submete kedas ba teste fíziku. provas fízikas ne'ebé ke orsida sei halo iha Metinaro nia fatin apropriadu. Husi rezultadu prova kulturál ne'e iha Hera, iha semana kotuk ne'e. Husi ne'e, ema na'in 75 maka la pasa iha prova ne'e. Tuir observasaun ita-boot sira-nian, sira la pasa ne'e ho valór ida, no sira monu iha matéria ida ne'ebé maka maioria sira monu? Maioria ne'e tanba la konsege alkansa tantu limite prova, limite be notas ne'ebé ke ita, ami fó ba ne'e. Depois, mas também balu liuliu iha difikuldade matemátika tanba konkorrentes barak mós la'ós husi área be siénsias ezatas nian, maioria tantu balu komu siénsias sosiais, sira iha difikuldade atu responde be provas matemátika, embora bázika, mas prontu. Situasaun mak ne'e, sira la konsege liu. Infelizmente. Infelizmente, sira la konsege liu, maibé kondisaun mak ne'e. Mas vale. Target ita presiza ema hira iha final? Ami fó ba 60 pessoas. Ema 60 kandidatus ba Akademia Militár. Só ke depende ona mós ba konkorrentes ne'ebé ke liu, ne'e? Konkorrentes liu. Mas menus liu mós la di'ak, mas pelumenus, se karik la to'o 60, mas um número signifikativu ke bele konsidera, ne'e? Rekrutamentu ita sei halo kada tinan ka oinsá? Ba Akademia Militár Konjunta ne'e sei halo iha tinan rua-rua. Tinan rua-rua, tanba tinan ida ne'e faze de adaptasaun. Faze de adaptasaun. Para depois, aban-bainrua, tantu sira ne'ebé ke termina sira-nia formasaun iha área akademia ne'e, labele besik-besik malu, ne'e. Bele, para molok sira integra an ba iha karreira militár, sira seluk mós tama ona iha faze, selae orsida tumpukan hotu, ne'e? Bele mós prejudika fila fali normalidade karreira militár nian, ne'e? Idade mínimu ba kandidatu? Tantu idade mínimu, vamos dizer, 17 anos. 17 anos, másimu 20 anos, to'o fulan dezembru. To'o 31 de dezembru, nia tenke nafatin ho 21 anos, labele halo, oh, nafatin ho 20 anos, labele halo 21 anos.